Pizza 6 ka na bulan ni Agosto taon 2021. Iribanan kita abot ng 11 o'clock in the morning sa pag-resibikan mga report hali sa tuyang mga karonda. Sa lado technical, engineer Felix Lagrimas sa kong partner digdi. Sa information na Jimmy Guanzon. Yaon man sa opisina si Ma'am Kayla Legacion Valdez. Sa transmitter site. Engineer James Oko. Siring man sa tuyang pag-iriba naman na PSG Aldrin Orlando. May mga bisita po kita digdi hali sa Philippine Army na Public Information Officer and mga gwapo, magagayon na mga miyembros po kan Philippine Army nangurog na sa opisina kan Public Information Office. Palayugan tanin more power and congratulations sa magandang activities and accomplishment para po sa ating mga kababayan. Baka nga ni pwedeng si Paring Bong, si Staff Sergeant o Master, Major, po niya, garo promoted na niya si Paring Bong, dating media ni. Makaulita lamang sa kasi sir, makapagbati sa tuyang mga parantabay, na ang kaisipan po ngunyan kan sa tuyang administrasyon, Presidente Duterte, asin man po kan pinakang ama, payo kan Armed Forces of the Philippines, iyo ang makamtanta ang katrangkiluhan, ang magkaigwa po kita ni na pass i-orden, matabangan itong mga kababayan ta, sindabaga haros nagtatabang na makapag-rescue kung may mga disaster, calamity, nagtatabang pa sa engineering para sa build program ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya po kadakol na nagbabalik loob sa tuyang gobyerno na kumbaga sa wawara sa tamang landas na dapat patunguhan. Kaya magayon na sa indang mga hadikain programa tabang sa tuyang mga kababayang Pilipino. Sir, sa tuyang mga nakapasyar na mga bisita sa media, may nag-uugong baga sir, ano yan? Na-over, modulated siguro. Yan. Sir, ito po yung microphone natin, pakilala po kayo sir at natutuwa po kami at napasyalan nyo naman kami dito sa amin sa RPNDCKI. Marunong po ba kayo magsalitang Bicol? Bicol na lang. Bicolano naman po kasi. Bicolano. Sige po. Okay. Good morning po. Good morning, mga Joel. So, ako po si Captain John Paul Bellesa, ang spokesperson ng Joint Task Force Bicolandia and 9th Infantry Division. So, yan ako ngayon sa iyo para bisitahon ka and then makapag-guest man lang sa sa programa mo para at least may paabot naman sa tuyong mga kababayan kung ano talaga ang campaign ngunyan kang Joint Task Force Bicolandia and RTF-LCAC as a whole. Opo. Ano po talaga sa tuyong programa para itong LDAC ba yun? Yung LCAC. LCAC. Kumusta na pala yung LCAC? Actually, we are gaining, actually winning tayo ngunyan. Kung iilingon ta, kadakol mga accomplishments, ang Joint Task Force Bicolandia or Army Igdi sa Bicol with the PNP. So, siyempre, part kita kang RTF-LCAC or Regional Task Force to end local armed conflict di sa Bicol region. So, magayon po, kung ma-recall ta, dakol mga encounters na nangyari, Masbate, Mainland Bicol, mga mass surrenders sa Masbate, mga regular NPAs, mga tugang ta na nagsusurrender with their firearms, and then continuous pa nagsusurrenders, and then mga encounters po, as I have said, na nangyayari. And sabi ta nga ni is, yung mga accomplishments na yan is bako lang yan dahil sa Philippine Army or sa PNP. Dahil yan sa pagtarabangan na rin kang sa tuyong mga kababayan igdiyo sa Bicol region para at least kumbaga makamtanta na, ma-attain ta na ini yung talagang genuine peace or insurgency free na Bicol. And we are very positive, Manay Joel, Opo. na sooner matatapos na iniyo, pangadyon ta lang, continuous lang talagang pagtarabang-tabang,
And then permita nga pigpapangapudan sa mga tugang ta na nakatarada pa sa taas na this is the right time, sabi ta, na magbaba sinda, arugo na ninda si mga dati nindang kaibanan nagsururan na. Opo. Ano man po ang mga benepisyo baga o tabang sa mga surrenderi kan sa tuya pong government? Kaya igumanoy, actually itong permitang tigo ulit-ulit na program under ECLIP or Enhanced Comprehensive Local Integration Program. This program is focus lang talaga duman sa mga tugang ta na nagbaraba and then gusto pang magbaraba. So hinahalat lang kang government ta kaining programang iniyo. Ining mga tugang ta na accordingly sa mga nagbaraba na dakol pa dapo manay Joel na gustong magbaraba. It's just that naghanap lang sila ng right timing and kumbaga naghanap lang ning lugar o ning tamang madudumanan. So that's why we always remind them, ang Joint Task Force Bicolandia under the leadership of Major General Henry A. Robinson Jr. na dahil sinda matakot. Bukas man ang samuyang pintuan or kung medyo alanganin sinda samuya, dawa sa na government agency and even sa Indo, mga friends ta sa media, pwede sindang magdulog and then i-connect na lang sa Satuya. Sa DIPAW, connect na lang. Okay po. Tabangan to sinda. Duman man po sa gustong maglaog sa Philippine Army, ang high school graduate, Yeah, pwede na bang makalaog dyan na makapag-apply? Ikuang pwede na maka-qualify ang high school graduate provided that meron sindang another requirement pa itong inaapod na NC2 from TESDA. So dapat makapag-training sinda and i-certify sinda na NC2. So maka-qualify sinda, pwede sindang makapag-exam para Okay. makapagsundalo. Iya po, nataasan pa po bagaan na mga salary kan mga membros kan Philippine Army sa tabang ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya medyo nagiging maraynaan na sitwasyon, Iyo po. pagbuhay, ekonomiya kan mga yaon po sa AAP. Saka ang mga soldados tangon yan, sobrang professional na. Although day tamali si mga kaitong panahon pa ni Kupong-Kupong. Opo. Ito talagang minsan day man perfecto. Pero ngunyan talagang professional na yung pinoprofessionalize na yung mga soldado. Kaya ang qualification is tinataasan man ni Joel. Kaya Dakulan na encourage na kumbaga sa anong gusto ng sindang maging parte nindo po. iyo po. Sa So ngunyan, AAP. nagalat kita ang patapos ng ngunyan si last screening and sa masurunod na binulan siguro baka magbaba na ng magiging directive na may quota na naman. So permi lang sindang mag-standby, mag-monitor sa page kang 9ID, magkipabareta lang sinda sa mga barkada ninda ng mga army man para at least matawan silang informasyon para kung talagang decidido sila, makalaw sinda, maka-exam sinda. Ayun po, sir. So, salamat naman rin po, sir. Siguro, kung may mga day kami naiapot na gusto po nindong disseminate sa satuyang mga parantabay, lalo na sa mga inaabot kan sa tuyang signal sa mga hararayong barangay, coastal barangay, mountain barangay. Sige po, guide po, sir. Actually, uturong ko lang siguro ang iba. On behalf of the Joint Task Force Bicolandia, under the leadership of Major General Henry A. Robinson Jr., inot na inot, pero inulit-ulitan na very thankful kita man ni Joel sa Opo. mga kababayan ta na continuous ang cooperation to end this armed conflict, in insurgency problem ta sa Bicol. Sana magpadagos pa sinda, tarabang tabangan ta. Para at least matuldo ka na 5 decades na, more than. And then sa mga tugang ta na yaw pa sa itaas, uliton ta na desinda matakot, bukas ang satuyang pintuan. This is the right time, gaya ng sinabi ko na Kasubago, para magbagong buhay. Siguro na experience naman nindang bukid, experience na ulit ninda igdi sa baba, kay banan sa indang families. And then nagalat man ang mga benefits na alit sa government. So Sige yun man po. lang yan siguro man ni Joel. Lalo nang madali na naman po ang eleksyon, madali na naman ang filing of certificate of candidacy. May mga kandidatong mga ngampanya sa mga harayong barangay. So, siguro man na magkaigwamang kita na kumbaga sa katangkiluhan, Katangkiluhan. po, na mawara naman itong mga mandatang nangyayari. Yeah. Po, And sa tingin ko, dako lang ang magiging pagbabago man yan, Manay Joel, kasi nga sabi ko, ang kooperasyon kang mga Bicolano yaon. One text away lang Pag once na may mga nababaritaan sinda, nahiling sinda dyan na very suspicious, talagang sinusumbong sa tuya kaagad. Kaya ining mga tugang tanayaw sa taas,
nire-remind ta, sabi magbaba na ta. Ang kooperasyon kang mga Bicolanos, yao na. Gabi ng support sa government, kaya madali mi na lang kamo matutuntun. So para maiwasan tayo ito mga pangyayari manoy Joel na during counter may nagagadan. For instance, yung nangyari sa Sangay, may nagadanduman ng mga NPAs. So makulog man yan sa buot ta, mamundo kita kaya ta, kababayan ta man yan, mga Pilipinos man yan, pero makita maginibo. So para maiwasan iyan, ang permitang pinapagirumdum sa mga tugang ta. Magbaba na lang sila. Iyo po. At least siguro magkaigwapan ng peace of mind, nagtuturog na tangkilo, mabuhay na mayong kalaban. Iyo po. Pero po sa ngunyan po sir, pero kani pong mga programa nindong iniyo, ano po nagkakanda ka mo ng mga garo lecture or seminar or mga education na nasasakupan ka sa indong area? May mga inaapod po kita, part ng campaign ta to educate and to enlighten itong mga kababayan ta, lalong lalo na itong mga nasa far flung barangays. Nagkakanda kita continuous itong inaapod tang information dissemination or information drive. The purpose of which is to enlighten nga yung mga kababayan ta as to the true nature of communist insurgency, para dahil na sinda ma-deceive. So igwa kitang mga inaapod na community support program team na deployed sa mga barangays. Ini itong aside from getting the issues in concern kang mga tao duman, economic concern or social concern duman, mga problema sa daga. Aside from that or apart from that, kinuha ata itong concern ninda sa insurgency, tigtutok doon ta sinda para at least din na sinda malinlang. So by that, dakol nakakareliwanagan. That's why dakol nang nagsusurumbong, dakol nang nagsusuruko. Si mga supporters ka ito na die hard nagsusuruko na. Sinda na mismo ang nagsusumbong kung nasa ining mga armado. Kaya dakol kitang mga encounters ngunyan na mga taon. So ang importante sa naman po gayud may dukartaan public dahil madara sa mga kumbaga sa promesa yung propaganda matibay kaya ini yung mga komunista sa propaganda. So ang para madaog ta yan, kita na mismo sinakakaaram tukduan ta na ang mga kababayan ta para dahil na ma-deceive, dahil na maging victims kaya ini yung problema ta sa insurgency. Okay po. So salamat na maray po, sir. Po, and more power. God bless you po. God bless man po sa kasama nagdadarangog sa programa mo. Siguro si paring bong mag-greet lang ning good morning, maugman ang paradangog ta sa emo. Mag-greet ka ta kay banang kung ali kami nagkaibanan kani sa DCGE, RPN DCKI. Good morning, sir. Siguro sa mga listener ta madangog ang voice mo giraray. Sa mga dati tang kaibanan kayo to, kan diyan pa ko di sa DCGI, so mga parang tabi niya to. Good morning, ini po si Bong Ferrer na dati nindong nadadangog kayo to. Yan na po sa sa serbisyo. Yan na po sa Philippine Army na nagtataunin tuntul asin matanos na serbisyo sa tuyang mga kaiman. Okay, thank you so much Sir Bong. Napaka-humble pa rin, napaka-gwapito. Maski si Captain Villas, pigiling ko kamundo karon niya ako mga artista ako ng tindog. So thank you so much sa inyo, ma'am. Sir, thank you ha. Ingat ka mo. Ay, salamat. May kita digdiyo. May media happy. Oo. Thank you so much sa inyo, sir. Sa gift nindo sa mo ya. Oral daw ako makapi ini ang gagamitin ko na, sir. Thank you so much. Thank you, Joel. Salamat po. God bless. God bless. Paring po. Thank you. Okay, thank you ha. Mga tugang, ilalaw ko lang po ng mga hanap mo ita. Nakulang bagay po ini sa kuya bilang tabang pangkabuhayan. Mayroon po akong ibang trabaho na kundi sa pagtaman lang ng mga hayop. Sana dakul pang arob sa muya ang makaresibi kang mihuras nag-alis sa pamilya Villafuerte. Kunya po, tinawag kami kang provincial government ng Sampulong Itek. Ini po papadakulong ko giraray, tangan makatabang po sa muyang kabuhayan. Ini po, makakatao po sa muya ni Tabang. Tagabos po natawan ng Itek, makakatabang po sa muya ini na makakasustenir man po sa muyang
pangrual daw na hanap buhay. Lambang mahiling ko siya. Pirmi ko sa magigirumduman. Siya nagtaong tabang sa muya. Ito sabi ko sa inda na iyo ini ang nagtabang sa tuya. Sir Luigi, saludo kami sa imo na mga taga-Lagunoy, digdi sa San Ramon. I love you, San Ramon, Lagonoy. Mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Bali, palayugan ko maning good morning si opisina ni Congresswoman Josal Portuno, nag-watching man sa tuya. Congressman Sal Portuno, good morning. And si Sal Portuno Jr. ang masunod na board member kan Rinconada area. Ang sulusulong aking lalaki kan sa tuyang kongresista sa Rinconada area. Nagkaigwa pa lang sindang ano nyan, kasud mano. May informasyon akong na-receive na 199 beneficiaries kan test the courses. Nagtapos pala nining kursong automotive, electronics, dressmaking, and food processing. And pinanawan pa kan starter toolkits kan sa opisina ni Congresswoman Josal Portuno. Naglalaon po si Congresswoman ang mga naggraduar na ini sa tabang kan sa iyang educational program. Magkaigwaman ni na marayrahay na mga hanap buhay, magkaigwaman ni na kumbaga sa mag-asinsuman sinda sa mga tinapusan manindang kurso. Dangan igwa pa sindang starter toolkits. Dako lang tabang po ini. Na ansa to yung mga kababayan, matabangan, naigwa man lamang sindang mga skills and hanap buhay. Representar man si Sal Portuno Jr. Ang mensahe niya man ang mga tao tinatawanan ng dunong asin pagkanood gamiton sa tama. Takunan na inadalan ta ang dunong ta dahil taman sa nagagamiton, sayang lang po. Garo nga kutsilyo na pag ang sarong kutsilyo pigtataga tais-tais. Pirming matarong, pag nag-i-slice nin mga ricado asin man na mga karne, madaling mag-slice. Kaya madali ang pag-asinso kung nagagamiton sa tamaan mga nanonoodaan. Kaya ang mga naggraduar, pinalayugan ng congratulations ni JP Sal Portuno Jr. and ni Congresswoman Josal Portuno. Ang mga magurang, mga estudyanteng naggraduar sa TESDA courses na ini, dyan sa district office ni Congresswoman Josal, intirong nagrukyaw sa kaugmahan, asin pasasalamat man sa satuyang representante. Pinanginutan man kan ibang local officials dyan sa Nabua, and yaon man ang mga personnel kan TESDA sa naunang bita na pong aktibidad. So mabuhay po kamo, and mabuhay ka Congresswoman Josal Portuno, JP Sal Portuno Jr. and former Congressman Sal Portuno sa magayon ng mga educational program, kabali na po ang mga livelihood program niya. And ang mga nakakagraduar pati dyan, ang iba po nasa ibang bansa na nagtatrabaho, pwede pang makapag-abroad sa mga TESDA courses. Taan mga dressmaking nga dyan, igwa pang inisitong inaapod. Dahil po ni kan tabang mangkan TESDA. So sa iba pang mga impormasyon, ang grupo man ni Gubmig sa Villaferte, Luigi Villaferte, mapasyar sa Banwaangkan Bula, Camarines Sur, para man po magtaong ayuda ining sa indang sustainable livelihood program, mga pagkataonin na mga bagas. Barita ko lampas sa 400 na mga kababayan ta, matataaning bagas, igwa pang mga parasira dyan na mga kababayan kita na matatawan man
ni na mga motor na pambangka para sa mga parasira ta dyan sa partikan na Bula, Camarines Sur. So dakulang tabang man po yun eh. Naan sa tuyang gobernador padagos na naglilibot sa Rinconada para po sa endang pagtaonin mga ayudang pagkakan. Digdi po sa partikan Rinconada, mga natatabangan nila sa AX and natatabangan ng mga kababayan ta na apektado man po kan pandemic. So, dahil kita pinapabayaan sa Rinconada sin sa probinsya po nin Camarines Sur. Sa mga Facebook Live viewers naman po, good morning po sa Endo Gabos. Sa mga nakatutok mo niyan sa RPNDCKI, good morning. May good news po para sa Endo na batas na po ang panukala ni Congressman Elry Villaferte kan 2nd District na maging university na ang Bicol State College. Ipinaglaban niya ini sa Kongreso. Dakulang tabang po kaya ini para sa tuwing mga kababayan sa probinsya po ng Camarines Sur na ang Bicol State College saro ng universidad converted na saro ng Southeast Asian University of Technology. So congratulations po Kong Elry sa dakulang effort na ini. Tabang mo na naman sa mga taga-probinsya po ng Camarines Sur na itong mga maereskwela siguradong dakol magkaka-interest na mag-enroll sa bagong Southeast Asian University of Technology. Yan pati mga pang-abroad, kadakla na mga kurso po dyan. Kaya, tinutulak na naman po ngayon kung Elry sa Congress na magkaigwa po ni Libmanan Campus ang Southeast Asian University of Technology. So, madagdag ang courses, madagdag ang mga paratukdo, madagdag ang budget. Talagang pinagpapagalan ining mga bagay na ini. Ano po? Kaya kung day ka mapagal, day ka kung day mo ni ipaglalaban asin tututukan sa Congress, day mo ni accomplish na madagdagan na naman in university ang probinsya po nin Camarines Sur. Talagang yan ang working congressman Kong Elry Villaferte. O yan pa, may magayong pangani kung nahiling na accomplishment niya I-play ko daw ini. Ayaw man okasyon mo niyan, pero inaabot ko yung mga kailangan na hindi sa mga Panginoon. Maraming bitaran man ang mga taga dyan sa Barangay Nindo, tanganing mahiling manindo ang bagong evacuation center. Magayon ba tayo? O pag mayong pandemya, pwede na kita magbarilihan digdi. Basketball, tama tayo. Madako
wala po ang pasasalamat ko kay Congressman Elray Villaperte, ang sa moya kong barangay, pinatugdukan niya ng evacuation center. Salamat sa pagtabang ni Kong El Rey. Sana po, di siya magsawa sa pagtabang sa mga tao. Magibo kami digdi ng gulayan sa Ay, ano nga, arang katutunan po. sa Kapitolyo. Ang katotohanan nga nagkukuha nga kami ni mga empleyado na gusto mo magtanong, tapos yung mga natanong, ipapanauman namin. Kaya nag-man kami sa Sadip. Igo po kami digding siyam na gulayon ng mga tanom na pipino, patola, upo, okra, sitaw, mariguso, kalabasa, wing bean or puro pagulong. Ini pong produktong ini, napapaduman po minsan sa visitation po, tinatao po siya as relief. May dalawang warehouse kaming pinag-ibutuman na kung mahiling manindo sa mga maabot na semana, yung mga tatao magmanahe, mag-apply na. Dahil mag-gibo kami ng tahian dyan, magtatahi kami ng mga uniforme, maski mayo pang school, face mask, PPE, tangani makatabang man sa mga tao na may trabaho. Tama dahil. Mabuhay ka mo! Yan tabi mga tugang nasaro na naman na magayon ng mga programa kan sa tuyang kapwerting serbisyo. Sa update po, completed na multipurpose evacuation center sa may Katmon, Milaor. Na hinagad po ni Danny Gubmigs Villaferte kay President Rodrigo Duterte ang evacuation center na maging magayon. As in, mahiwasan capacity. Kana magbisita po si Senador Bongo sa probinsya. Matapos na tamaan kita kayto kan Typhoon Usman, kanakaaging Disyembre 2018. Dakulo na maray na pasalamat kan na programang ini asin proyekto kay President Rodrigo Duterte tatinaman po ning priority ang kagadan kan mag-amang Villaferte. Ang evacuation center na mahiwas, magayon, na accomplish na po sa sinambit ng lugar sa may party kan na Milaor. Ano po? May mga ongoing pa duman. Sa may party kan na Lourdes Buhi, ang bagong evacuation center dyan. Garoy turnover na po. Sa may pamintan na Batinilyan na si Roma, ongoing. Na covered court dyan or evacuation center. Ano daw itong sa Santa Teresita, Iriga? So evacuation center dyan, sa may Santa Rosa, Bunot, Calabanga, sa may Sangay, sa may Libmanan, garo na i-turnover naman. Ang Santa Teresita, Iriga evacuation center ongoing pagayod. Napagparaabala man kaya yan Siguro kung dahil napagparaabala, labo-labo na ang project na yan, baka turnover naman po yan. Sa may party kan na Tinambak, igwapa dyan. Sa Dilgaligo, for turnover na o na turnover naman. Sa may party kan San Miguel, Bato, an evacuation center dyan, for turnover naman. Sa may party kan Salvacion Baaw, sa may party kan Pasakaw, madali naman ang completion, baka for turnover naman. Digdi po sa Iriga City, garo na harang lang kaya yan kaya naaabala. May mga data maintindihan kung nagkaarabala. Kadakol na mga hinaharanap na mga dokumento gayod, kaya naabala. Pero garo okay naman ngo niyan. Ongoing naman po nga ni an evacuation center sa di syudad kading Iriga.
Pag yan pati maabala sa kada mangyari, maanggot si Papa Digong sa nagpaparoro lang. Ano po? Bueno, receive yung tanawan report, tali kay Karundang Philip Barasina. Philip, maray naramrag ka mo, ipasok mo. Salamat tabi Karundang Joey, marhay na parantabay niya to. Uy, kasabagbo, nagpipila grabe dyan sa San Isidro Elementary School. Mhm. Pati sa gilid kan tinampo, grabe ang pila. Tano man? Ngunyan, garo na suya si Mayor Madel. Ah? Luminawas. Mm. Duman sa San Isidro Elementary School, ngunyan, sinabi duman sa mga nagpipila na dahil na nga kang magparapirila digdi sa senior citizen ngayon priority ngunyan. Mm. Tapos? May mga nakalista na comorbid na mga pasyente mapabakuna ko ta. Then problema, yun na nga nito, priority daan, senior citizen. Alagad, paglaog mo duman, yung mga hubin. Sabi kaya, for senior Nakapirila. citizens, dayan. Yun na nga na ang problema. Iba ang kinikilingan sa tinititigan. O tapos, sigwa pala mga bakong senior citizen na bakunahan. Oo. Kaya inana-trestidigdi sa kasuyaan, doon minuruman sa Barrow Community College. So, mga mapabarakuna. Maray pa nga duman. Tigdi nga sa mga pabakunang inikaniri nga. Lagi ang uyam. Di nga namang isikin, mababakunan kami o direct. Mm. Paparalista sa na nga, tapos pala niya, senior citizen napig una, pero ako man kaibang ubin. Pangyayari pala. Kaya ni ba, suruya na, hindi sa pabakunang ini, pati si Dipilini, nakakadamay pan pangaran. O yaon man si Bipilini. Nagabot. Mayo, dahil nag-abot. Ano man kahit na, pati pa man ang pagpabakuna kan mga senior citizen sa Eriga. Kaya puhan pang maka-extra ang pangaran ni Bipilini. Damang kayan. Ano na yung taarog kayan. Marilaman kung may Kaya- birbit-bit na bakuna, saka mga doktor, nurses na matabang, saka mga pagkakan. Dayan, bro, bit-bit baga ni Dipilini, mga bado na Iriga Box Express. Ay, ano na, man tayo. Oh, Dugay so, na ang karampanya. Dahil pang anaka si filing si OC, garo nangangampanya na ni si Bipilini. Dahil niya pagparakampanyaw ng mga Bicolano, tam Bicolano para sa iya yan. Kampanyaw niya ibang mga tao sa iba-ibang reyon, kan nasyon kan Pilipinas. Dahil naman kay Puan pagpara gwapahon pa ang pangaran ni Bipilini sa Bicol ta. Ilag niya lang sa isip niya ang mga Bicolano para sa iya kung makandidato siyang presidente. Apira lang kung magkandidato siyang gobernador. may ribong ba kayan balana kan sistema ni Dipilini. Sabi kan iba, mga dayupot kay Dipilini, na desisyon lang si Dipilini kung panahon na itong filing na kan COC. Kaya ngunyan kayo, tigiribong muna niya ang mga Bicolano. Hindi, man mariribong ang mga Bicolano. Ay, pambirang buhay tayo ni. Lumaban na siyang Bako yan. presidente, tangarig maging presidente man siya. Ang garo day kaya, sabi ka di ba? Ay, di, pumurupundo kung dahil na kaya. Mas lalo na kung malaban siyang gobernador, ano man, Hindi pala. ay inda tayo. Box Express na yun eh. Garo, box out ang nangyayari. Si Baka Express naging Inhabaraks out ang babakuna. box out pa lang siya nangyari. Ay, ano na tayo? Oo. So yan, di ba? Ay, ano nangyayari? Una namin ngayon, mababakunahan na kami digdi sa Box Express ni Dipilini. Ay, ano na Pagpapalan niya, tayo? pagpaparapapilahon sa nangyayari kami. Tapos si Mayor Madilman niya, bigla kami paparalihon sa pila. Ay pambihira niya ako kunarog ka ng sistema. Talagang digdi sa sistema ng inikan pagbabakuna sa siyudad kan Iriga. Kada ako lang nagkakasuruya. Sabi nga mga senior citizen, tapos nga mga hobin nakapirila, babakunahan. Ayan ngayon, dipisil kung arog na ganang sistema. Kaya ano ba,
halos suya, abo na lugod magpabakuna. Alright, pangakay nitong linubak. Ito, resita ni Engineer Monmon nyo. Ini kayang bakuna, aragawan talaga ni bakulang kan mga hubin, pati mga gorang ta, sarong tururukan lang ni. Ayun, kung dan problema. Kadakol na mga puro priority. Diyan pa lang, ara mo kayo, sa totoo lang, kadakol man sa ng I-Patrol, kadakol man sa ng Blue Boys, iriga, may mga pulis pa. Diyan pa lang ko na sa gate, kinakaulay na itong mga hubin, o bako pang senior citizens na, tigday na kamo magpirsa sa laog ta, para lang ini sa senior citizen, babakunahan. Napakapasil eh. Tama o mali? Kundi, so iba kaya, yaw na sa listahan, naglalaong man na. Mababakunahan sila, try kung ano yung mga hubin sa laog. Ay, ano kayo pinaralaog? Sagit pa sana, dapat kaya screen na. Na Ano yung nakakaralaog, nakakapirila sa mga hubin. At ang mga senior citizen ang dapat magkabarkunahan, nakapirila, hubin. Kaya mali talaga, dyan pa lang sa gate, dapat pigaano na. Pigsasabihan na priority ng tingon yan mga senior citizen, dahil na magsaong-saong nguna sa mga iba dyan. Oh. Sa Autoral daw, di sinda naman. Pagkatapos kan mga senior citizen ngunyan daw, napakapasil kang problema. Dahil kayo na organize ang sistema kan pagpabakuna dyan sa parting yan kan San Isidro Elementary School Leap. Oo, igwa pating mga huna mo kung isay na daw pa si Mayor Umasta. Sigan mga pang-alaw. Ano man si naging mensahe ni Mayor sa mga tao dyan? Ano man ang sayang ipinaabot na mensahe? Ang sabi ni Mayor Madel, diri na nga ka magparapila, gumalin na ka mo sadi, sa senior citizen sa namuna, babakunan na mga. Di, period. Di tapos. Kaya itong mga biglang baraliwan sa baaw. Kaya si mga hobin pala nag-box out. Box out. Kaya inan makonsuelo digdi sa barakunahan ni. Sabi nga ni kanyo ba, yung repang yan di na magpabakuna, kaya daw man na yuda gobyerno, kapoy. Uy, iyan daw. Iliwan mo nangyari sa Manila. Dahil no. Nagdirigdingay kami. May nagtataram ngayon na si Day nabakunahan, Day tatawan ayuda. Barakunahan na kami nito, kaya tinapon na si pagbakuna. Ano ngayon yun? Biglang rin. Bako siya ng bakuna, igwa pang ayudan gobyerno. Ay, ano na tayo? Hindi mo para huna, naayudahan ka mo kan gobyerno, tapong group na. Ako daw napapangit ako. Kan pa gobyerno na magpabarakuna, magtara si Day ngayon Rolo nagkaka-stampid na pati. May nagdadarapla na sa nagtuturula ka na. Kan panong kay buwilo pa, dahil nagpabarakuna. Dahil maintindihan ko na noong tuyo, bakuna sa kayo daw, ano talaga? Pero araw kayo ng sistema, nag-decide syudad kanirig, ata ngayon maabot si Dipilini, makabakusa na ngayang bakuna, may ayuda pa. Si mga abong magpabakuna, kan magtaram naman si Presidente Duterteng dahil paruluwason sa harong ang mga dahil nagpabarakuna, ay talintian. Ruluwasan na naman si mga ibang tao na mapabarakuna, makapabakuna. Ay ruluwasan na naman si tao, kaya iyan ang problema. Sabi ni Presidente Duterte, so di magpabakuna, arestoon. O niya, gusto na magpabarakuna. Problemado ng gobyerno, mayo na lugod nagbabakuna ang tultul. Yung ang problema dyan. Ikadua, ang lockdown, kan mag-lockdown, ang problema na naman pagkakan, ayuda, o kaya magin ang mga pararali man baga, mga protesta, nagkukurahaw na.
dapat kadakol na pating demand sa gobyerno. Tiga pa 5,000 na ayuda hanggang pizza 20 sa lockdown. Pagkakan, Pambihira. baraka price control. Bayaran daan sa tubig, kuryente, kung ano pang mga bayaran, yung mga utility bills, dapat dahil na magsingil, ma-exempt na na. Una ko, libre na. Kaya problemado ang gobyerno nagdidemand ng tao. Ayaw na kayang padumanan ng tao. Pag gusto magpabakuna, pigpaparapandipisilan. Pag abong magpabakuna, pigpaparapipirit. Sa'yo na sa naman dumanan na sa tuyang mga kababayan. Maray kaya, mga panahon. door to door na sana ang pagbakuna. Tangarig dahil na magkaigwang Pwede stampede, dahil na magkaigwang surusuan. Dahil naman na observe ang social distancing. Mahala itong nagruso sa mga taong mapabarakuna. Daog pamayong COVID. Saka may mga nagluluwas na bareta pati digdi Student kan Iriga tabi karon ng Joey na kadakol subot ng mga nakapalibot diyan sa City Hall na nagparayaman. Baka pati digdi sa COVID may nagpayaman pa diyan. Baka bahala naman sinda kaya. Kaya pag iba na subutan alkalde dako lang rirepong gason. Both sabi yung kay Dipili, pag bakunang alkalde si presenting administrasyon, garo change all. Kung halimbawa bakuna, ma-hire na ning mga bagong empleyado man ang City Hall, pambira. Amo maisik yo an iriga inan score. Ay inda tayo. Maano ini yung mga texter na. Medyo suyado na sa nangyayari kani yung pagbakuna pa sana dahil na o-organize ng tol-tol. Kaya yan po sana magkaigwang maayos na pagbakuna. Yan sana naman ang importante dyan. Si gustong magkabarakunahan, after kan mga senior citizens, barakunahan na. Lalo na itong mga nagtitios na mga namamanuhaan, makabali naman po sa magkabarakunahan sa mga masunod na mga altao. May saroda ang LGU chief na naman ang pwedeng mag-atubang na naman dahil sa kaso ay grabe. May mga kapitan dabagang garo naghahagad ng apelasyon sa magkakani kung ayon siya kang gobyerno. Para man si parada sa enda na heras maitao man kan lokal na gobyerno ninda. Ano na tayo? Termina sa nabagang din nawawaraan karaswan sa mga ibang nakatukaw na mga opisyal kan sa tuya kung manlailain na gobyerno sa nasyon kan Pilipinas. Diyan man sa Albay, garo istrikto na bagang maray po. Mga dapat daang masabutan sa Executive Order Number 25 an order in implementing the border control restriction of the province of Albay. Dahil man kinakaipuan ang travel pass o antigen o saliba o RT-PCR test sa pagbiyahe mo within Albay o sa laog kang Albay. So gabos na malaog sa Albay, inbound travelers, kaibahan na ang mga authorized person outside residence, kinakaipo na magpresentar sa border ni negative result kay maski arin sa antigen test, saliba test o RT-PCR test. Taga-ibang probinsya po ako pero digdiman sana sa Bicol. Kaya puan ko pa magpailing ki negative result sa antigen saliba ang RT-PCR test. Iyo kaya puan pa ki negative result sa maski arin. Paano so mga taga-Albay? Paano so mga taga-Albay na malawa sa Albay? Sumalawa sa Albay na mga taga-Albay kay puwan na magkuaki travel pass sa sendang lokal
na Disaster Risk Reduction Management Office kay puan na ipresentar ini sa border palaog sa Albay. Pero kay puan na magamit ang travel pass sa laog sa nanin 24 oras. So, oral daw kapalan, makuha ng travel pass. Katarantaduhan man gayod ni yung policy man na ini dyan sa partikan probinsya ng Albay. Kakukuha ng travel pass gayod, mga bossing, baka magkaka-urulakita na lagod dyan ang sendong mga kababayan. Ano nang pako akuin? Oral daw ka na sa nang mako ang travel pass. Ay ano na tayo, pasakit man induman sa mga tao ay napakamali man eh. Kundi sa induman yan, takamo man na nagigibukan na policy nindo dyan. Pero para sa kuya, kung oral daw ka mo, siging ko ang travel pass. Baad ka kukuha nindong travel pass oral daw, magka-urulakita na lagod ka mo as hindi na ma-observe ang social distancing. Tapag nakalampas sa 24 oras, kaya po na magpresentar ni negative result. Sa antigen, sa liba test o RT-PCR test sa border. Nailing na nindo yung garusigi sa ng pasakit man ini sa mga tao. Paano sa mga drivers and crews? Kang mga naga-deliver nin essential good, as in iba pa. Pon Agosto 10, sa agadan naman sinda ni negative result sa antigen test. Pati ininganing sa pako ako aning antigen test na ni kung nag-negative ka, pirang hours na naman lang ang balido kayo ni. Baka duwang aldaw. Makuha ka na naman, pa-swab test ka naman, lalabot ng dungo mo. Ay ano na tayo ining gobyerno, anong taarog na kaya nangyayari kan mga policy nindo. So mga bakunado na kinakaipuan pa na magpresentar ni negative results antigen sa liba test sa border. So sa mga bakunado na kinakaipuan manggiraray na magpresentar ni negative result sa antigen, sa liba or RT-PCR test. Sigon sa mga eksperto, maski ang mga bakunado, posible man giraray na maging kaya carrier kan COVID-19. Ano na tayo? Nakakabuisit na baga ni mga palising ining termina sa nangarog kayo niyo. Maan lamang bago. Pasakit! Aros gusto nang magbaralingaw sa sobra ng bagang puro na sana puro paperwisyo. Maparapila, maparahagad ng travel pass, mapila ka, mapa-swab test ka. Igwa pa nga ni sindang inaapod na letter of exempt. Ay ano na tayo. May travel pass ka, ano na tayo. Mga anong iniyo. Diyos ko, para puro pasakit bagay nitong sa mga tao talaga. Ang dapat kayo din dong isipon kung paano mapakakan kang gobyerno ang mga taong nagugutom. Mga togang ang minorya po kan sangguniang panlalawigan kan Camarines Sur kontra da sa pagbakal kan Kapitolyo nin 33 luxury cars. Ang mga opposition permina sana na mga kontra. Maman ibang kaisipan ng ibang opposition magpara kontra. Sa kaisipan man kan administrasyon kan na probinsya ng Camarines Sur. Pero dawa nga ni kontra. Ang opposition, ang majority nagboto pabor. Na ang probinsya po magbakal nin na mga auto, bihikulo para magamit. Lalo na sa paghakot kaning mga tao, mga goods na itinatabang kan lambang departamento, kan Kapitolyo Provincial sa mga tao ngunya na panahon ng pandemic. Kundi ang paghiling kan opposition, garo iba na naman. Bako na naman maray sa paghiling asin pagdangog ninda kay kontra na naman sinda. Pero ito mga sanggunian na panlalawigan na board member, mga bukal, yun, makakatabang ini sa lambang departamento po kan sa tuya pong probinsya. 7 ang nag-uyon asin 5 ang nagkontra. Ini ang naging resulta kan borutuhan sa plenaryo kan sanggunian panlalawigan kan Camarines Sur matapos ang nasa sarong oras may kabangang turutuan
sa deliberasyon manugod sa pagbakal kan Kapitolyo Provincial nin 33 vehicles. Ang mga board member na sinda Nelson Julia na pirmiman kontra, Awil Yagono na pirmiman kontra sa mga arog po kaning kaisipan kan probinsya. Si Pilapil, si Robert Alpilor, asin Trixie Clemente Makiling, kontra. Alagad itong 7 sa lado kan administrasyon, normal, mapabor. Ang napahayag da asin kaputan na kung sain asin ano ang paggagamitan ka na sambit ng mga bihikulo, lalo pa ngunya na panahonin pandemya na dapat mas ini ang tawan ng po ni atensyon. Parti panikan pagtauling atensyon. Paano mo mabitbit ang mga tao sa dapat hospital or puluan probinsya. Kaya ni parti pa po ini kan paglaban. Pagbakal nin bihikulo kan Kapitolyo, parti pa kan paglaban sa COVID-19 pandemic. Base da kaya sa Kapitolyo, ang mga bihikulo na ini gagamiton sa mga various programs and projects. Pagresponde sa paglaban sa COVID-19. Lalo na may mga hinahakot na mga border control checkpoints sa Del Gallego na mga locally stranded individuals na kaipuhan is isolate sa mga quarantine facility kan probinsya. Asin kung may mga kalamidad, magagamit sa pagresponde. Alagad sabi kan nasambit ng mga bukal, ang mga bihikulo dahil man na uuyon sa pagresponde sa kalamidad ta kung may mga baha dahil man makakaagi sa baha. Katuntuhan naman talaga ba yan? Gamitin mo truck kung baha sa lugar na tayo mong doon. O tagamitan mo yun nga babang auto. Common sense naman lang ni yung mga rarasonon man yan. Kung panghakot dito truck naman lang po. Kung hindi iba po makakontra lang. At least pagiling ninda bida na sinda sikat na tanag kontra. And then indaarang pigngingiritan sinda kan iba nindang kapwa board member. Kontra na naman niya si opposition na inyo. Kaya po labi naman da kadakol ang 33 na bihikulo. Siyempre tadakol na department heads. Tinawanan doon ka na minority block kang sanggunian panlalawigan na mayo da ang maraot kung mabakal alaga da man da ngana pakasubra. Ninulita mas dapat nga ning tawan na atensyon ang pandemya nga namamatian kan sa tuyang nasyon. Siyempre, ning 33 na inyo, may padudumanan niya ng mga department. Asin iba pang opisina. Anisip na naman nindo, sobra kadakol. Mas marangani, the more, the merrier. Felix? Nasa 46 million daan ang pambakal o pundo na nakatagama sa pagbakal kan mga nasambit ng mga bihikulo na parte kan na inutang sa bangko. Normal yan. Digdingan ni sa Erika, sige man utang sa bangko. Sige, mabagang uyon ang mga administration councilor sa pagparap utang. Tayo man gagastusan kan na LGU kung dahil mangungutang. Sige siya nang urutang. Bala naman sa mga mabarayad kaya, no? Sa ropang informasyon mga tugang, sa masunod na taon, posibleng mag-operar na ang bagong sanitary landfill sa Baaw na pwedeng apudon or apunan ni na basura kan mga banwaan digdi sa Laucan Rinconada. Iyo da ini ko ang impormasyon kan Radyo Ronda matapos na punan ang documentation as in permit sa DNR sa pagpapatindog nin pribadong landfill tanganing garo ining sanitary landfill na ini first time ini sa Partikan Baaw man tanganing masunod ang
pinagbubuot kan na RA 9003 o an ecological waste management kan lambang banwaan asin siyudad sa enterong nasyon. Ang pagpapatindog ng sanitary landfill kay puanin darakulang pundo, awad-awad na pundo na maski ang mga banwaan asin siyudad, madidipisilan kaining magpagibo nin biglaan. Diyan kay sa Baaw, garo barita ko, may lote dyan si Mr. Roger Paira, nagaro iyo ang magiging sanitary landfill kan Baaw. Kaya garo mayong problema yan kay RP. Nakatalaan sa bot ining gibuhon sa pagultanan kan Baaw asin bola sa parte kan San Rafael kung saan sobra sa 20 hektarya nakadagaan an itinagama sa nasabing proyekto. Araw kaning project ang nagidingib po sa daraga kung nasain ang mga pagtaraid na banwaan duman nagaapon kan sa indang basura. O ang mga basura tapalan sa area pwede man duman na iapon. Sa Baaw, ano? Magiging duman na kan 2010 kan pirang mga LGUs ang patawan in show cause order kan di na huli sa dae pagsunod ka nasabing reglamento asin tinawanan giraray nin pirang taon tanganing ini masunod. May nag-text sa toya, alam ta daw. Hapot ko man po aanon man yan mga luxury car o luxury or luxury car, sabi mo po panhakot, luxury car panhakot. Oo, ngunyan baga. Kung luxury car, sa bareta kaya, ano po, sa bareta na pig news write-up ni manager, nakabugtak luxury car. Dahil man ang ito na panghakot tao, mas maurag ang luxury car. Kisa man kan di palitong auto, ihakot nindo sa mga taong napipinginti sa mga borderline para daw sa mga isolation facility. Baka magkarag-karag pa yan, magkadiresquido pa. Pero kung luxury car ang panghakot sa mga tao, very nice, very good. Mabenta kami pagkatapos yung kadakol na hanap buhay. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, hulit na natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras pong inidara sa Indo, kan Ako Bicol Party List. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa.
Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Kung ang hanap ninyo garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Sa ating pangarap sa mga pagsubok na dulot ng COVID-19, hindi maikakaila na bukod sa banta nito sa kalusugan, maaari rin itong magdulot ng pasanin sa ating mental health kung ikaw ay nababahala at nakakaramdam ng pighati, takot at matinding kalungkutan. Tumawag lamang sa 1553-0917-899 usap 8727 o sa 027-989-USAP-8727. Bukas ang mga linyang ito na handang makinig sa inyong mga dinaramdam. Mental health ay protektahan para sa magandang kinabukasan. Quincentenary Faith Rewind. Ferdinand Magellan was a Portuguese-born explorer appointed by King Charles I of Spain as Admiral of the Spanish fleet Armada de Molucca. His mandate was to reach the Spice Islands, the Maluku Islands in present-day Indonesia. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan na tabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Bilang isa sa mga pangunahing susi upang mapagtagumpayan ang ating laban kontra COVID-19, ang ating programa sa pagbabakuna ay umaarangkada na sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan, higit 8 milyon na ang nabakunahan sa first dose at higit 2 milyon ang nakakompleto na ng second dose. Agad na magparehistro sa inyong local government units at magpabakuna kung pagkakataon nyo na. Makiisa sa malawakang pagbabakuna para sa ating kaligtasan ay makamit na. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Ang sarap. Yummy. High in calcium. Helps make us strong. Go, go, go. Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White. Mag-Milky Milky White, White, White. Bueno mga tugang, palayugan ko ning good morning. Ang gabos na nakatutok sa RPNDCK ay sa
mga harong ninda, sa mga kung saan man sindang pwesto, sa mga negosyo ninda, tindahan ninda, good morning sa Endo Gabos. Sa mga tsuper, sa mga misis na nawawalat sa mga harong, good morning. Sa mga mister na iyo man ang nawawalat sa sendang mga harong, nag-aasikaso sa mga aki, nagluluto, naglalaba, nagpaplantsa. Maray naramrag ka ninyong amin. Ikaw man kaya bagang working mother, ikaw man na working father. Minsan pareho working. Kaya sa mga katabang sarong na yung nakatutok sa tuya ko niyan, good morning. Good morning man kay Ma'am Lourdes Lumboy, Jerry Loquias, Maureen Medroso, si Hermanang Dunya Maureen, si Hermanang Monica Perique, si Ananias Sarsuso. Good morning, sir. Guwapito pala ni si Mr. Ananias Sarsuso. Pero yun siya nag-receive ka na sa endang premium kay manager, kananggana. Sa kamistisa pala ng sa iyang misis. Garo taga na buasin na. Nahiling ko duman sa Facebook, na big post ni manager. Siring man si Jimenez Prestado Bungay Salva, good morning, also watching. Si Bukal Manny Noble, also watching. Saka si Shai Noble, and sa iyang aking aspirante sa kargong board member sa maabot na 2022 eleksyon na watching man. Sabi ni Hermanang Monica, good morning Brother Joe at sa lahat ng staff, tagapakinig at nanonood, God bless you always. Maganda po yan, sabi niya. Magaling po. Nice program. Congrats, sabi ni Hermanang Monica. Si Hermanang Dunya Maureen man. Good morning po sa mga tagapakinig ng RPNDCKI. At Sergio, have a blessed morning po. Keep safe always po and God bless always sa programa niyo po, Sergio. Thank you so much. Hermanang Dunya Maureen, Dunya Monica, Dunya Maruha. Uy, nag-watching si Dunya Maruha kang Japan. Garo gusto kong layugon ang Japan pag nahiling ko ng pigpupos ni Hermanang Maruha ang masisiram nindang pagkakan sa Japan. Kaya lang problema lang kung maharang day ko kaya niya ako may almoranas ako ay. Kundi ang pigpaparapos mo day ko pa lamang niya ako nanamitan sa edad kong ini yung day pa ko nakakakaning pagkakankan mga hapon. Mahanap daw ko sa nagang restaurant ka na punta. Orderong ko nahiling ko kay Hermanang Monicang Hermanang Maruhang mga pagkaon na pinagpo-post niya sa Facebook niya. May problema po ang mga mic nyo. Siguro kasubago. Ngunyan okay na gayon. Siring man si Mr. Ananias Sarsoso. Thank you so much, sir, for watching. God bless you po and more power. Stay safe and healthy. Saan ka daawing? Sabi ni Monica. Si Christy Loquias also watching. Good day po. Please greet happy birthday to Nanette Loquias Awa, celebrating her birthday today, August 6. Greetings coming from Loquias family of Iriga City po. Tan mga Loquias, aram po mga taga Iriga City yan. Dangan si Mr. Ramon Gomez Valenzuela. Pag nagdawawatching ini si Ramon Gomez saka si Mr. Jose Alvaro Borromeo, ugma ka ni si Hermanang Monica nadagdagan ngayon sa imong mga listener, kuya. O kaya salamat pong maray sa emo, Mr. Ramon Gomez Valenzuela. O artista ka naman ang tindog ni Sir. Agwapito man. Hello po, Ate Clement. Kamusta po? From Dunya Maureen Medroso. Good morning, kuya. Sabi ni Dunya Maruha Yasiro. Norin mo kuwing padaran lamang kan. Grabe pala ng mga bulawan dyan sa Japan, dahil lamang ako na warasan daw sa rong singsing o kwintas. Nahiling ko itong irinigalo mo kay Hermanang Monica. Garo niya ako mamahalo na kwintas ini, magayon nun. Ako kaya bakong parahagad sa mga tugang ni mga alahas makunggayong hilig sa alahas. Baka mapagkama lang kitang mapirak. Aram nindo pag ang mga Pilipino baga nakasulot ng alahas, paghiling kan ibang tao, garo big time.
Ito pala, labot man niyang bulsa, man kan Joey, haba naman nalim nga ini, di ker kwintas pa kan mamahalon niyang kwintas. Kaya di ko nagka para probar na mag-arbor ni na kwintas sali sa Japan, kirma nga Maroya Zero. Mga tugang, igwad ang lalaking nagpabistong pulis, malatak kalabuso ang inabot kayo ni sa checkpoint sa Banwaan kan Pulangi. May mga impostor pa man kay mga tao talaga, no? Bako man gabos. Gusto man pala maging pulis, dahil nag-training. Saka dahil nagtapos sa kursong criminology para naging pulis mangkuta na siya. Nang pasil ning ID, ulagid makakalusot siya, ina-verify. Fake pa lang. Kaya kinasuhan siya, mamulta siya, mapiyansa siyang 30,000 pesos sa iyang libertad. Temporary minting liberty. Kunda lapa siya sa kulungan. Na nagsagin-sagin na pulis, ito pala na impostor na pulis. Oras mga tugang, alas sabi baga Wing, sabi ni Irman ang doon niya, maurin sana ulda. Naggengirit si Irman ng Monica. Irman ng Monica, manggaro ko layugon kun may saswang lang niya ako. Kulinayog ko ang mga prutas dyan sa Cyprus. Kadara ko laong kan mga orange. Kaan iba-ibang klaseng prutas, pati mga patatas nindo dyan, daw payo ko kadara kula. Ay niya ko kunaran ilangan Cyprus. Dahil kumatiyo sa prutas sa kasagulay. Kaya pala niya ako nagrurusa-rusan mga kulay na Irmanang Monica sa Cyprus. Bastanti sa prutas. Bastanti pa sa sa mga gulay. Bastanti pa sa sira sa dagat Ay niya ako, kung may saswang lang kulinayog ko ng Cyprus sa kan Japan. Sosyal na aswang, naglalayog di kwintas na magayon. Hari sa Japan. Mga sinakong gulay sa kapruta, sali man sa parte kang Cyprus, ay pambirang buhay tani. Hanggang sa imahinasyon na sana kita. Sige, bili kita, unahin ko lang si ate. Ay, wow! Irmanang Monica, advance happy birthday. Mamahalon talaga pala ng regalo sa emo ni Maroya Zeron birthday gift sa emo. Dawa ka niya ka na dyan? Mag-blowout ka na dyan, sulit na sulit. Oy, bili ka na ni Maruha. Oy, yuda, salamat na maray, kundi. Bagay man daw kung magsingsing, taga magkwintas. Oy, joke ko lang yan, Dahil ka magparatabod-tubod sa ko, Irmanang Maruha Yasero. Joke ko man lang yan. Lambing ko lang yan sa emo, pero bako man totoo yan. Madali unsan ang oras, 14 minutos, antes mag alas 11 nin pagkaaga. Mga border control, talagang ihigpitan na naman, malata sa Del Gallego, sa Pili, sa Naga, sa Maymilaor. Masigpitan laban sa banta na ini kan COVID-19 Delta variant. Nagpapadagos ngunya ng mahigpit na pagbabantay sa border control kan lokal na pamahalaan o local government kan Naga City na inilaag na sa Pili Naga border. Ini kasumpay kan lakdang kan na syudad laban sa peligro banta na darapo kan Delta variant. Sa paikipag-ulay kan media kay Colonel Marlon Catan, City Director Naga City Police, sinabi kanina napagdesisyonan na maglaag ka na sabing checkpoints dahil napag-araman na igwang nakakalusot na mga biyahero hali sa Bisaya and Mindanao nakakalaog sa syudad ng Naga. Sigon ki Colonel Catan, sa nasabing control points, nirerikisa kan na mga tauhan kan NCPO as in Public Safety Office ang mga bihikulo as in na biyahero na malaog sa sinambit ng syudad. Initanganing masiguro na may ipapahiling ang mga ini na mga magkakaligong dokumento.
na kung sa hindi kita mang problema, asin ipapautob ninda ang sinabit ng mga policy sa checkpoint, bagong mga palatuntunan or panundon. Sigon kikatan na igwa naman po ning nagkapirang nagkakarasiritar na nag-iiwas man tikitan ang mga ini sa mga panundon na dapat ipasunod, lalo na ang kasuguan hali kay Mayor Nelson Legacion. Maaraman na apira sa Barangay del Rosario, Naga City, kung saan igwa ang pili naga border igwa man ilinag na border control point sa border kan Milaor, Camarines Sur. Sa may Del Gallego, igwa pa po. Kaya sana para sinutil na magparaparulusot, para po kamo makarlaog, makapuli sa mga hali man sa ibang mga lugar. Importante, igwa kamong kung bakunado na kamo, daron so card nindong fully vaccinated na kamo, magdara ning ID, valid ID. Result na negative kamo sa RT-PCR or swab test. Siguro bastante na yan. Lalo na igwa kitang pigi-iwasan, baka bastante naman po ang dokumentong para palaugong kamo sa Laucan, probinsya kang Camarines Sur. Uy, mag-ingat sa mga kitkilat, ha? Gadan ang 17 katao matapos makitkilatan sa Bangladesh. Nangyari ang insidente sa sarong kasalan kung saan 14 na iba pa kabilang ang groom and mga abay ang nagkarulugadan sa insidente. Pababa subot sa Baroto ang mga ini sa salog kan Sibganje asin o Sibgani asin pasiring sa harong kan bride kan sinda makit kilatan. Masakit talaga ang mga araw kaning insidente na po. Kaya dapat perming likay. Ayos man talaga, no? Automatic pala lambing kirma ng maruha. Bili kita necklace, talagang automatic man ang response, ano? Sabi talaga, yung mananggad talaga. Alam mo naman nga, kuya, ang hilig ko, alas talaga. Sabi ni Irmana nga, Monica. Lalo na naman magayong ka ni si Irmana. Pag surusulot na yan, gayong-gayo na inakwintas ni Wing na iregalo. Ano? Si Senio, si Ma'am Jane Acopiado, also watching. Thank you so much po. Okay. Thank you. Sige. Madali unsa na oras, mga tugang. Ano natulos kita napakabilis po kan oras ta. Sa mga late tuner ta, good morning po sa Indo Boss. Sa mga dadangog pa sa langon yan sa oras na ni, pinapalayogan tama po kamo ning good morning. Sa mga nag-watching pa lang, sa mga nakatutok pa lang yan sa RPNDC kaya yan sa mga pong pagpaabot ng good morning. Sa mga may kumpleanyo, palayogan taman sinda ng good morning. May you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na masilibrar ko kan sa indang kumpleanyo, sa mag-aragom na masilibrar man kan sa indang wedding anniversary, ha? Uy, palayogan tama ng happy wedding anniversary po. May you have many more birthdays to come. And mabuhay po kamo ka, boss. Sa mga may kapiyastahan, happy piyesta man po sa Indo, ano. Salamat kay Hermana Maruaya Zero, ta automatic an ano niya, no, response na inaapod. Yan.
Maray pa sa Naga, 20 barangay sa Naga City, 0 active case sa COVID-19. Alagad, mga nakalirto po sinda sa Delta variant. Kaya mayong maraot kung kita po talaga ang maglikay. Mag-iwas sa mga mataong lugar. Sa kaday magparaturubod basta kan mga fake news na yan na ilingan ang nangyari duman sa Manila. May mga fake news nagpupo sa social media, nagkaaralamo sa lugod so vaccination, gulping nagrulwas na mga tao ta, mapabarakuna na ta. May raot man ang payo na nag-post gayod na so dahil nagpabakuna dahil ayuda sa kata lockdown ngo niya na aldaw na gayo. Uy, ruluwasan si mga tao ta, mayo nga kitang ayuda kung dahil mabakunahan. Kaya anggot si Secretary Harry Roque, dapat itong nagpakalat ng fake news, iyo ang tamaan kan COVID-19 o kung dahil man, iyo ang tamaan kang kitkilat. Ano na tayo? Gulpi man na para perwis yung mga kababayan kaya kita. May mga raot man kitang ibang kababayan. Na-imbyer na si Presidential Spokesperson Harry Roque sa mga nagpapakalat ng fake news sa tao kan pandemya asin pagtaas kan bilang kan may Delta variant. Malata sigun ki Roque sa hiling niya, tinuyo ang pagpakuriya at pagpakalat ng fake news kaya nagrurusuan ang mga tao sa nagkapirang vaccination center duman sa National Capital Region. Dahil sa takot na dahil makakuanin ayuda, amakon mga ayuda kaya 1,000 to 4,000. Kundi sa mga nagpo-protesta, mga nagbabalingaw ng mga tao duman, ang gusto ninda hababa sa 5K, 5,000 ang gusto nindang cash na ayuda. Tapos price control, ibaba ang presyo kan mga barakalon. Dengo na ma-exempt sinda sa pagsingil kan bayaran sa mga utility bill, sa mga bayaran sa kuryente, tubig, telepono, kung ano pang mga bayaran, arkila sa harong. Dangan apira dakan cash, dapat pati pagkakantaan pa sinda. Tayo man sa nangayap. An utak ngayon kan gobyerno pag para lockdown nun ngayon mga taong dit na sana ngayon magtaasan. No, meron kan mga tinatamaan kang COVID. An isip ngayon kang gobyerno, lockdown. I-lockdown ang mga tao. Iyo man sana ngayon, dahil kita para luwason, importante ngayon, ang gobyerno manaonin, ababa na ang 5,000 pesos na kasalambang pamilya. Dangan tawan ng pasinta kang gabos nindang pangangaipo sa laukan sendang harong, lalo na tubig pagkakaan. Hay inda tayo. Kahit to kayang buwilong magpabarakuna, dahil nagpabarakuna. May nagtaram lang sa social media fake news na so dahil nabakunahan dahil tatan ayuda, ruluwasan sa mga tao. So mga abong magpabarakuna, magtaram si Presidenting dahil na kamo paruluwasan sa harong nindo, ruluwasan na naman kamo. Ano na tayo? Ribong naman minsan ang gobyerno. Minsan ang tao man, ribong naman. Sisi daw kay ang lintek na Lucifer, na demon yung nagdaraka ni yung COVID-19 na ini. Tentiro kitang rinalawgaw. Intirong pinasukamang, pinasubasob ang ekonomiya. May mga taong nagkawaran ng trabaho, may mga negosyong nagbaragsakan, nagsararado. Pati ang hiro-hiro ta, dit sana, maglangkaw bigla, magkaigwang upsurge o COVID, lockdown. Panibagong reclassification of quarantine, community quarantine. Sige sana kitang baralik-balik sa araw kayo na sistema eh. Wala na ba tayong ibang pwedeng maisip lamang na ibago naman na dahil na kita magkagurutom, dahil na kita ma-stress. Dahil man pati nasusunod yung mga social distancing na yun eh. Duman sana sa mga mapabarakuna kasunod, mainda lang. In man ang social distancing niya ako sa eling ko kung may variant dyan na Delta, ubos siya na magkaka-urlakitan. Maski sa mga evacuation center, sa ibang mga evacuation center, mas danindo. Dahil man na-observe na gayo ang social distancing. Kaya,
doubt ako na matapos ang COVID-19 pandemic kung arog na kanian mga tao na udana kay disiplina. Dahil sa ribong na, dahil na iniisip ang mga social distancing na ini. Garo nag-iirin na nag-aaralan mo sahan na. Si iba man, nagkakapurongot na, gusto na nga kami magpabakuna. Dahil man tulos niya mabakunahan. Si iba nga ning gusto magpabarako ng mga bako pa man senior citizens. Gusto magpabarako na dyan sa San Isidro Elementary School. Dahil man niya pwede para ngayon sa senior citizens lang. Kaya sa Box Express na ini, nangyari, so ibang mga hobinis, as in bako pa man senior citizen, nag-back out. Patuyatoy pasiring sa Bao Community College para dumana po pabakuna sa vaccination sa irarom kan administrasyon kan Kapitolyo Provincial ni Gobmig sa Villaferte. Bueno, nabot na kami ng oras sa pamaaram sa lado teknikal. Engineer Felix Lagrimas, sa information si Jimmy Guanzon, yaon man sa opisina si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, yaon man sa transmitter site, James Oco and Aldrin Orlando sa tuyang maskuladong PSG. Sa mga Facebook Live viewers sa mo man na pagpasalamat sa Indo, sa mga nag-antabay, and then si Sepa, sa mga nakaturotok sa Transistor Radio, thank you so much, Sento. So kami po, mapaaram na, standby po sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. At ngayon, narito na ang PCOO Media Briefings. Laging handa live sa RPN DZKI Special Coverage.